Lasi CCU ke Karbi Hamphang Asong pen asong. Ladak pen pine rat chari ale cho-enji lapen rat chari kejaponji pu asong ke kali. Seta khei aphan kesung ber kepajokji lapen asontin along mata sungsedet nangji pulote ladak rat chari alam abang ta nelitum abang ke Karbi akhei mate inglong aso atum, laso atum aphan ethe theni alamthe abang ke nelitum ningje dun nangkokpo lapen matha dun nangkokpo. Lasi nelitum la non election apor ho, non chiklo jonvetlo. Lasi laso abang non Karbi Anglong along nelitum theklonglo. Ba nelitum CCU along penta kecheng penta nelitum ke Karbi akhei chepangrum dun nangji, nelitum chethak onglo pusi nelitum CCU abang pangrum pang bor-ilo. Non nelitum along abang, nelitum along Hamphang asong atum an, song ingkoi sose. Ahut pen ke song thomkep anta nelitum along dobok ati. Lasi nelitum abang ke lake mane esek kachari aphan pusi pulo. Seta non abang ke Hamphang asong pen kachethak ajoine. Non abang ke khei kopine kesunglo pulote CCU pensi asong, asontin ason tame chesongbom. Lasi nelitum ahin abang ke pudun atum abang lahelo je, kachethak abang ke nangnelo, ilitum Karbi lapen inglong aso atum an, ilitum non ladak Karbi Anglong along abang asontin development ahin punon, lapen issue ahin punon, lapen chenglo, la kachethak jam anta labang ke ilitum state government, central government lapen ilitum KAAC along la kachari chokche apotsi kachethak re pu abangsi nelitum jongdamlo, lapen identify lo. Lasi non abang ta election dolo pulote jongsi regional political party atum JACAS, APHLC, ASDC pen chenglo, aso isi hini do tahai meme, lapen rat atum alangtum kachethak chepon prekita ajoine abangsi rat kachethak. Jongsi laso ateng pen jongsi ining chirui ave, ining anghap chipungpe, Karbi akhei aphan akesung pen pajok dunte, la BJP aphan jongsi kapahai verji pulote labang chingrum re achot. Kachingrum relo pulote labang adi di itum chethak kraipo, lake BJP asorkar abangsi non ke bang ya bang ta form lepo ba hai lepo. Lasi jongsi chesong pameji pulote, Karbi akhei ilitum kadokave kesung pen kapajokji pulote, ilitum ke bathane abang isi pen, lasi CCU pen asontin arat chari aphan kipudamdam pu helo, nangtum chingrum doi pusi ilitum pudamlo. Abatai batai, first round, second round, third round. Ilitum chijamlo seta alangtum abang CCU along pen alam abang alangtum kroikre asonlo, panakhekdetlo. Seta non apor ahut puthot ako nelitum kachiputhuji abang ke lahelo, je election nanglelo, nangtum chethak-etlo pulote, lake rem rap po. Hai un-elo. Lasi puthot ning chiri do pen, khei aphan matha pen, longri aphan matha pen, la regional political party do-an, JACAS, APHLC, ASDC, kenangsot nei, alangtum chingrum thunei pu abangsi CCU achuneriji, pen laso abang chingrumdetlo pulote, labang CCU along atum abang ta ko-an nelitum la ajakong do-an abang ke, alangtum aphan cherapdunpo. Lasi non ASDC atum stand, alangtum non ma chi-clear nangji. Lapen APHLC atum kachingrum, khei Karbi akhei aphan remdet same, seta manpek pen dolo apot, mo aphi ajak ding aphan, ilitum kimi aphan itum matha pon nangji, klem pon nangji. Karbi akhei aphan ilitum chingki lo, ithan lo, itum jakong itum chepangrum pon lo.